Әсәйем ятып сирләй. Белһәгеҙсе, миңә нисек ҡыйын икәнен. Быға тиклем күрмәнем мин уның хатта ятып серем иткәнен. Таңда торһам, усағында уты, төндә ҡайтһам, көйрәй күмере. Исеме лә уның Вазифа шул. Һәм Вазифа бөтә ғүмере. Бер кис әйтте. Ҡуй шул дарыуҙарҙы. Үҙең ултыр оҙаҡ янымда. Бергә йәшәп, һирәк күрешәбеҙ. Беҙ кешеләр тере сағында. Васыятым юҡ һиңә, мираҫым юҡ. Өгөт алыр йәштән уҙғанһың. Ҡалдығыҙ өс бөртөк бер башаҡта. Арала һин салһың, өлкәнһең. Йөрәгемә туҡтауһыҙ уҡ ата Ауыр уйҙарымдың ғәскәре, Сөнки минән ҡала һиңә күсә Ике донъяның да хәстәре. Һин юламан булдың, юлда булдың, Һағышыма һағыш бәйләне. Ярты ғүмерем үтте һине көтөп, Һин китә тип ҡурҡып ҡалғаным. Шунан машиналар, яропландар һине минән алып киттеләр. Юҡ, мин уларҙы ҡарғамайым. Улар һине кире алып ҡайттылар. Сирле инең ситтә, төшкә кермәй, яфаланың шулай бер заман. Таң торам да, Әсҡәптәргә инәм, инәм дә шул зарлы зарланып. Юҡ, юҡ, һуҡранмайым. Мин бит һине үҙем шундай итеп яраттым. Ҡауырһыныңа ла тел тейҙермәм. Рухыңдағы сая ҡанаттың. Урмандарға сыҡты. Һағыныуҙан сыҙамдарым бөткән саҡтарҙа Мостафа тип саҡырҙым мин һине. Рәхмәт. Урман яуап ҡайтарҙы. Һин һуғышта саҡта Ҡыштар һыуыҡ, ҡар буранлы булды, зәһәрле. Һине көтөп дер-дер ҡалтырандым, Ҡара көҙҙән яҙға ҡәҙәрле. Күҙ алдымда торҙо гелән. Бурандарға ҡаршы бараһың. Үҙең ҡарға бата-бата-бата, Бүтәндәргә юлдар яраһың. Бына шулай. Теҙмә-теҙмә булып, Барыһы ла килде хәтергә. Кеше шулай яйын табып, Әйтер һүҙен тейеш әйтергә. Васыятым юҡ һиңә, мираҫым юҡ. Өгөт алыр йәштән үткәнһең. Ҡалдығыҙ өс бөртөк бер башаҡта. Арала һин салһың, өлкәнһең. Әсәй, мине күптән еңгән булыр ине Ҡаршы елдәр, ҡаты яралар. Һин тормаһаң әгәр ҡалҡан булып Хәүеф менән минең арала. Бирешмәсе, зинһар, бирешмәсе, Терелә күр инде, әсәйем. Тағы бер аҙ һинең ышығыңда Хәүеф-хәтәр Күрмәй йәшәйем.